Ukiuni 50-ini suliffimmi ataatsimi atorfeqarneq siunissami qaqutiguussagunarpoq. Uummannami Otto Møller KGH-jugallarmalli sulilersimasoq oqaloqatigiumaarparput. Qullissat matuneqarmata ukiut 50-it ukioq manna qaangiupput. Illoqarfitsialassuusimasoq sammissavarput. Ilaatigut pulaartoqarluta, Sisimiuni apersuilluta, assitoqqanillu atuakkiorsimasoq aamma oqaloqatigalutigu. Taava aamma ullumikkut suallallutalu kaasarfissiorutta assiliilissaagut. Assiliigutta, assiliigutta. Kisianni inoqarpoq assiliinermik qullasissumik, ilaana qullasissorujussuarmik sammisalinnik ilaat oqaloqatigiumaarpagut. Maniitsup illoqarfiani allannguerusuttut pitsanngorsaarusuttullu oqallitsinneqarsimapput, taamatut aallarnisaaneq takusaqarfigissavarput aamma. Pulaartukka siulliit tassaapput Qullissarmiut Inuuti Fleischer aamma Kuupik Kleist. Inuuti, illit peqqinnissaqarfimmi ukiorpassuit sulisimavutit, ilaa ukioqassit? Tassa peqqissaasutut naammassivunga oktobari 1985. Taava novembarimili 85-imi maani peqqinnissaqarfimmi sulilerpunga. Maani Nuummi aallartillunga. Aa, tassa ukiut 37. Ukiut 37-issaat ingerlavoq. Sammisassarput alla tassa assiliisarneq. Kuupik, assiliineq illit qanoq pimoorutsigalugu ingerlattarpiuk? Naluara pimoorussisutut oqaatigineqarsinnaanersoq, kisianni assiliineq nuannarisupilussuuara. Assiutinik ulikkaavillunga ulikkaarpunga. Torrak. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tillugu Uummannamut attaveqassaagut, tassani attaveqarfigisagatsigu Otto Mølleri KNI-mi ukiuni 50-ini sulinermini sapaatip akunnerata siuliani nalliuttorsiutigineqartoq. Otto, tamassa. KGH-toqqami sulilersimassaatit, qanga? Suu, tassa siullermik 1971-imi septembarip arfineq-pingajuani suliartoqqaarpunga. Suup tungaanut? Tassa massakkut naatsiivikallamik taajugarput uigoqarami nerisassarniarfimmik, tassunga nerisassarniarfittaanut suliartoqqaarpunga. Taamani 71-imi ullut mutiunerusut immaqa atulereerpagut. Soorlu suut nioqqutaappat Uummannami taamani? Tassa, suu, tassa imanna oqimaalutartakkani soorunami peqarpoq, kisianni poortorikka amerlanerupput. Taava sunarpiaq suliarisarpiuk? Taamani aamma inuusuttuaraasimassuutit. Tassa pisiniarfimmiutut siullermik aallarteqqaarpugut, taavalu taanna pisiniarfik takanna siulleq aamma ilaqarami atortussaarniarfik aalisarnermullu atortussaarnik nioqquteqarfik, tassunga kingusinnerusukkut nuuppunga. Taava tassani sunarpiaq, sorpiaq suliarisarpigit? Tassa pisiniartitsineq annerusumik taamanikkut suliaraara. Kisianni tassa ullumikkut nalunngilarput allanut suliaqartutit. Ukiorpassuit taakkua ukiut 50 ingerlaneranni immaqami oqarta ukiut 51-it. Tassami ukiut 50-inngorpatit, 71-imi aallartikkavit siorna. Sunik suliaqarpiarpit nuukkavit? Tassa takanna pisiniarfitoqaq qimallugu 70 naalernerani qoorsuartaarnikuuvoq, sissami qisuisivittalimmik aalisarnermut atortussanik nioqquteqarfimmik siullermik tassami eqqaarpunga qisuisivittaani. Aamma pisiniartitsisut tassa, kisianni suleqateqarlunga allanik aamma. Qisuerniarfik taanna massakkut pisortaaffigaat ilaa? Naamik, quersuartaaniippunga massakkut, tassa qisuerniarfik taamaatimmat quersuarmut nuunnikuuvunga quersualerisutut sulilerlunga. Tassa aamma timersornassooq, timi atorlugu sulineq. Qaqugu eqqarsarpit suliunnaassallutit? Peqareerpugummi. Naamik, Otto. Tassa qujanartumik peqqissutut misigisimagama, massakkut eqqarsaateqanngikkallarpunga qaqugorpiaq suliunnaassanerlunga. Aa, tassa suli ingerlarsorusaarniarputit. Suu, tassa suli ingerlarsorusaassuunga. Immaqa ajorineqarnavernissaa tikillugu. Aappi. Ukiut 50 suliffik ataaseq, ullut tamaviisa nuannaarlutit suliartortarpit? Suu, taamatut oqarsinnaavunga, imatut una sinnartoorneq imaluunniit sulinngitsoorneq atortorinngilluinnarakku, allaat ima oqarsinnaavunga nuannaarutigisarpara suliffiga ima ungasissorsuunngikkaluarpoq ungutsinninngaanniit takanunga ammut halv time sioqqullugu atereertarpunga ullut tamaasa oqaannassuunga ullut tamaviisa suliffissaq. Otto Møller, malitassaq ukiorpassuarni sulisimaninni pilluarit, qujanarlu illermik peqataaninnut. Qujan ilissilu. Nakkullu sammisatta tullianut Qullissat sammissagatsigit. Ukiut 50-it matuma siornagut illoqarfik taanna angisooq ingerlalluartorlu matuneqarpoq. Taannalu pillugu pulaartukka Inuuti Fleischer aamma Kuupik Kleist oqaloqatigissavakka. Tamannali pisinnagu Qullissani peroriartorsimasoq apersussavarput, tassa 1972-imi Qullissat inuerummata nuutsinneqartunut ilaavoq 68 ukiulik Marie-Louise Høegh Svendsen. Taanna Sisimiuni illuanut pulaarparput. Danskit Folketingiata nunatsinnilu landsrådip 1968-imi aalajangermassuk Qullissat matuneqassasoq Marie-Louise inuusuttuaraavoq Danmarkimilu atuarluni. Tusaqqaaramiullu itinerusumik eqqarsaatigisimanngilaa. Tassami meeraavugut taamani 14, 15 missaani ukioqarpugut. Taava eqqarsaannarpugut qanoq taama ila matussappat. Uppernanngilaq. 1969-imi Qullissanukaqqippoq ukiillunilu. 1970-imilu atuariartorluni aallaqqilluni. Qullissat 1924-mi aamaarutissarsiorfinngornermi kingorna inoqarnerpaagami 1966-imi 1400-nik inoqarsimavoq. Matussasorli aalajangiunneqarmat siunnerfigineqareersimavoq 1972-imi inuerutereersimassasoq. Marie-Louiselu atuareerluni 1971-imi uteqqippoq. Taava tassa malunnarsivoq Qullissat inuerussimasorujussuit. Tikiffigalugit ima alianarluni ila. Marie-Louisep angajoqqaani aperisimavai sumut namminneq nuussanerlutik. Nammineq eqqarsaatiginngilaat sumut nuunnissartik. Tamatumali kingorna angajoqqaavi imaatigut ajunaarsimapput. Tassa naunartorujussuanngorpoq qanoq iliussanersugut. Pissutigalugu aalajangersarneqarnikuunngimmat sumut nuunniarnersugut. Ajunaarnerata kingorna pisortanit allanilluunniit ikiorserneqanngilagut. Kisianni qatanngutigiit immitsinnut atanitsigut immaqa tamakkua amerlasuutigut qangeqatigiissimavugut. Taamani Sisimiuni kommunalbestyrelsi Qullissaniissimavoq Maria Louisallu ilinniarnini Sisimiuni nangissinnaallugu paasigamiuk qatanngutigiit arfineq-marluullutik Sisimiunut nuunnissartik aalajangiussimavaat. Ukiut 50 najoreerlugu peqqissiminanngilaq Sisimiunut nuussimanera. Nuussimanerput. Sisimiuniilereerlutik tupinnanngitsumik Qullissat angerlarserfigisarsimavaa. Suli avaanngunarneruvoq angerlarserfik tikeqqissinnaanagu. Taavalu taamatut eqqarsaleraangama imminut oqarfigisarpunga, tamakkua uteqqissinnaanngitsut eqqarsaatigivallaarnagit siunissaq eqqarsaatiginerusariaqarpat. Qullissat ukiut 15-it sinnerlugit tikinnikuunagu panini marluk taamanilu uigisani ilagalugit 1988-imi Qullissaniissimapput. Assorujorujussuaq nuannersumik misigisaqarpunga kisianni tikilernera artornaqaaq. Kisianni aallareernerma kingorna Qullissaniissinnaarlunga ingerlaqqikkatta toqqisseqaanga. Paasivara suna nunagissallugu tassa Sisimiut. Maria Louise aperiganni Qullissat matuneqarsimanerat kamaatigisarsimaneraa oqarpoq taamanikkut inersimasuunerusut kamaatigisaraat malunnarnerusoq. Atugaat sakkortunerupput taakkulu kamannerupput uagut inuusuttuninngaanniit immaqa malunnarnerupput taakkua kamaat saqquminerusut. Taamanilu nuukkusunngitsut pinngitsaalipajaarlugit qimagutitinneqarsimanerat kamaatigineqarneranut pissutaaqataasimavoq. Aanaga aniumanani allatut ajornartumik akiarlugu illuaninngaanniit annissimavaat aniumanngitsoq. Ila tamakku eqqarsaatigalugit kamannartorpassuaqarpoq. Kisianni annerusumik qanoq iliorsinnaaffiginngisatsinnik. Naalagaaffik taama iliorsimagami taamani pissusissamisuunngilaq. Ukioq 2000-imi novembariugaa Paatuuni qaqqap sisoorneratigut Qullissat tassaarsuarfigitippoq illorpassuillu imaanut amuneqarlutik Maria Louisallu tusareerlugu unnukkut innarami sininnaveerutigisimavaa. Innuerussarneqarsimanngikkaluarpoq suli illoqarfiulluni. Taamanikkut taassuma pisorsuup ajunaarnersuarmik annertuumik pisoqarfiusimassagaluartoq Qullissat innuerussimanerata tamanna atuutitinngitsoorpaa. Kakkaak sakkortulaarpoq. Maria Louisep oqaluttuaa ilaatigut taanna aanani aniumanngitsoq annissimagaat. Kisianni allanik aamma ilisarisaqarpisi ilissi? Inuutit oqaluttuaanik. Tassa ilisarivakka oqaasii, uagut taamani inuusuttuaraavugut, inuusuttuaranngulerpugut. Taamanikkut 60-ikkunni atuartut Danmarkiliartitaasarallarmata tamakkununnga akuugatta. Uanga 69-imi ukiiartorpunga Danmarkimut. Taava aappaannguani tikillunga tassami paasiartuaarpara Qullissat matusussaasoq. Kisiannilu aamma annerusumik isummersorfiginagu. Tassami naalagaqarmat. Naalagarsuaq illoqarpoq pikani. Taamatut uagut meeraanitsinni Naalakkamik taasartagarput. Annerusumik apeqqusernikuunngilara aamma naluara qanoq apeqqusissallunga. Soorlu taamani atuartuusugut ilaatigut siunissarput soorlu aaqqeriigaq. Atuariartortitaavugut, aallartitaavugut, innersuussutit malillugit angajoqqaagut imaluunniit oqartussaasut angajoqqaatut akuersipput. Uanga misigisimavunga ineriartornera soorlu siumut aalajangikannereersimasoq. Ilinniarnerup, atuarnerup ilinniarnerup tungaanut. Kisianni ilisarivara ilai assut kamaqarsimasut. Kisianni uanga piffissap ingerlanerani paasisinnaallugit kisianni aamma killiffeqarlunga oqarlunga pisimasut allanngortissinnaanngilakka. Matusimanngikkaluarpat qanormita issagaluarpa kisianni taamani eqqoriaanerit atorsinnaannginnatsigit ilaa. Kisiannili killiffiga uaniilluni. Aajuna uanga massakkut inuunera uunga killippoq. Aajuna aappara aamma Qullissarmiuuvoq. Inuusuttuaraalluta siortagara ukiut 16 qaangiummata naapeqqikkakku aappaliuppara. Dejligt. Meerannguaqarpunga, ilinniagaqarpunga, atorfeqarpunga. Qullissaniiginnarsimasuugaluarumamita. Ja. Ila inuunera qanoq issimassagaluarpoq. Ja. Taamaattumik nukiit tassunga atorusuppallaarnagit. Aqqutigisimasara killiffiga siunissarlu uanni pingaarnerutilersimavara. Kisianni 71-imi anaanama uiatalu qatanngutimalu qimannikuuaat, ukkusissannut ullutik Maamorilimmi suliffissaqarmat. Taava uanga apersortippunga qeqarpunga 71-imi. Sumi? Qullissani. Qullissani. Suu. Aap. Taamanikkut Hans Egede ukiut qassinngornerpaat, 250 immaqa. Asuki. Tamatuma missaani. Tamatuma missaani. Ja, ja. Kisianni persuarsiorpugut, oqaluffinnguarput pinnersaarnikuuvoq. Apersortereerlunga Sisimiunut ilinniariartorpunga. Taava takunagu 88-imi tummaqqipparput kammagalu, uigalu. Katikkiartorluta. Ernerpullu kuisitsikkiartorlugu. Taava tamatuma kingorna soorlu aamma qanoq oqassuunga. Oqaluttuarisaanerput naammassisoq, naammassisutut ikkami. Taava eqqarsarpugut ajunngilaq tassa uagut oqaluttuassartarput tassunga killippoq. Meerannguagut ilagivagut Qullissanut katippugut, ernerput kuisippoq. Ajunngilaq, ingerlaqqissuugut. Aamma eqqissisutut misigisimalluta. Anaanaga ilagivarput taamanikkut taanna immaqa sissamut tummarami taartingajappoq, tassali aamma misigissuseq sakkortunermut soorlu. Marie Louise eqqaagaanni. Aappi. Kuupik, illit Marie Louise oqaluttuarnerani ilisarisaqarpit? Ilaana. Aamma kisianni illit aamma inuusuttuararsuuvutit. Ja, ilaa, tassa uanga taamani nukarliulaarpunga inuutiminngaanniit. Ja. Kisianni una, uanga aamma Danmarkimiillunga, tassa Danmarkiliartitaasarallarutta 10-nik ukioqarluta ilaa. Aatsaat soorlu iluamik paasillugu Qullissat matuneqalersut. Angajoqqaarsiaqarpunga misissuit ilaannimi taamanikkut. Taava tassa oqarfiga eqqaamaqqissaarpara, eqqaamasatuuma ilaat. Oqarfigalugit illoqarfigalugu matuniarpaat. Ilaquttakkamit sumut nuunniarpat. Kia oqarfigigaatit taamatut? Uanga oqarfigalugit, angajoqqaarsiakka. Okay, aap, taamatut, ja. Taava tassa aasakkut Qullissanut uterama taava Sisimiuni første præparandklasse. Første præpimi atuariartorpunga. Taava 71-imi palasimoorpugut Sisimiuni. 72-imi tassami, 71 72-imi. Taava 72-imi Qullissani qeqariartorpunga, apersortikkiartorpunga. Ja. Taavalu anaanakkukka taamanikkut meeraasunga mikisuusunga Danmarkimut nuunnikuummata tikinnissaa utaqqillugu atuaqatikka apersorterrattut, qeqarrattut, peqataaffiginnginnakkit. Taava kisimiillunga, kingullerpaajullunga Qullissani qeqarlunga. Immaqa inuisa sinneri tamangajammik naalagiarrapput taamani taavalu. Eqqaamasara unaavoq killitsisimaarneq, qissanneq, Tassami ukiariartulersoq ilaa, ja, tassa inueruppoq. Ja, juulimi apersortissimassuugut. Ja, ja. Oktoberimi kingulliit aallarput. Qanormi eqqaamasaqarfigaasiuk illoqarfittut uummaarissutut, assut eqiingasunik, inulik, taanna meeraaffigisimassavarsi Qullissat ulloq manna tikillugu nipilersornermut tunngasunut, ilaa, Vaikat orkesterikkunni allaat suli appittarpagut, avalaappassi. Tamakku aamma nalunngilarput kommunistit immaqa siulliit nunatsinni aamma Qullissani pilersimapput. Suliffissuaqarfiuvoq. Ja. Taamaattumik illoqarfik eqqaamasarsi alliartorfissi qanormita issimava? Inuup? Suliffeqarfissuuvoq eqqaavat. Amoorutissarsiorfik suliffeqarfiit pingaarnerparivaat taamanikkut. Aamma eqqaamanngilara ukiut sunaanerpa oqaluttuarsiarinikuuara aamma atuarnikuuara sulisartut peqatigiiffiat tassani pilersinneqarnikuuvoq. Qaarusummiut kattullutik. Taavalu aamma eqqaamavara timersornikkut siuarsimasupilussuusoq. Arsaattarfeqarami sissap qulinnguani kusanaavissoq. Avani vaikatsi sullorsuanut isikkivilik avunga akianut suna tamaat isigisaq pinngortitaq nuannersoq. Tilluuttartoqarnikuuvoq aamma ila. Filmertarfimmi tilluuttarfeqarsimavoq. Aa, Amerikkarmiu filmertarfiliaat eqqaamavara imaat issiaviit imaat. Issiaviit. Kisianni susassaaleqinikuunngilagut, inuusuttuaqqat nipilersornermik soqutigisallit amerlapput, katersortarfimmi nipilersortarput. Taava uanga peqataaffiginikuusakka ilaatigut spejderit. Spejderit uummaarittupilussuupput aamma Qullissani. Eqqaamavara Qullissaaqqanut pisulluta unnuiartortarnikuulluta, Seerikkullu ilinniartitsisoq. Pisulluta Qullissaninngaanniit Qullissaaqqanut. Naluara qanoq takitiginersoq. 5 kilometer. Aa, tassa. Piumassusilerujuulluta nuannaarluta. Uanga taamatut eqqaamavara. Taavalu susassaqaqatigiilluta, akaareqatigiilluta ukiukkut qullermiut allermiullu unammilillaraangamik sisorarlutik sivingajaanimmi aqqusineqarami. Taava Killerpaarmiut. Kangillermiut. Kangillermiut aamma unammiualaartarlutik. Ammassaat takkukkaangat sissami ammassilluta avalattariaqarata, inersimasortagut ilaanni qilalukkerisartut sissaminngaanniit unami piniagassarsuarnik ulikkaarami vaikat sullorsuaq. Tamakku tungaasigut uanga eqqaamasakka nuannertuinnapajaapput. Kuup illit meeraqatsinnik eqqaamasaqarpit? Ilaana, ja, atuaqatiginikuusakka pingaartumik. Kisianni aamma eqqaamavara Qullissat, tassami ullumikkut suli maluginiartagara tassaavoq inuiannut assigiinngitsorpassuarnik innunnikuugami Qullissat ilaa. Taamanikkut 24-mi aamarsuarsiorfittut tunngavilerneqarmat taava soorunami kalaallit nunarput tamakkiusallugu aggeramik suliartortut, sulisartunngoriartortut. Tassami immaqa sulisartut siulliit ilaat ilaa. Internationaliungaatsiarsimassaaq. Taavalu danskit, tuluit, svenskillu. Taakku eqqaamasaqarfigivakka. Skotsillu. Skotsillu. Tassami makkuninnga qaarusunnik suliallit, ilisimasallit. Ja. Qullissaneerrapput. Taamaattumik tassami siullermeerlunga Qullissat qimallunga aallarama nunatsinni Sisimiunut assut tupaallaatiginikuugakku. Inuit qanoq pissuseqarnera imminnut ilaa. Nipangeriat aapakaara soorlu tamakkua oqaatsit atorneqartartut. Kisianni Qullissaniinnera uanga meeraaninni soorlu kikkut tamarmik inussiarnersorsuit. Ila aqqusinermik naapikkaanni kinaluunniit aluu ilassisartut. Aamma Danmarkimeeqqaarninni taanna eqqaamavara isumaqarlunga inuit naapitakkalaarmik ilassiussamaartut. Naap naamerluinnaq. Taamaakkami kisianni ila aamma kommunistit siulliit uagut ilaquttatsinnut attuumassuteqarami, naak ataataga ataatarsiara atorfiliugaluarluni naalagaaffimmi naalanngisaarluni, ilinniartitsisoq qallunaaq Qullissani tikissimasoq peqatigalugu sulisartut katersortarlugit studiekredseqarlutik, taava tassa taamaalilluni kommunistip partiiat pinngoraluarpoq. Inerteqqutaalerlunili. Qallunaat oqartussaasuininngaanniit. Ja. Inuutik Kuupillu uterfigissavassi massakkut Qullissani tunngasumik allamik takusaqalaassagatta. Tassa Qullissat inuit pillugit Sarfaq Ittummi ilaasut Qaqortumukarneranni. Tassa ullumikkumit saqqummersitsivigineqarput. Qeqertarsuup Katersugaasiviani aqutsisoq Linda G. Ostermann assitoqqanik saqqummersitsigami atuakkiorluni aammalu atuffassilluni. Linda G. Ostermannip aallanngitsiarnerani oqaloqatigaarput. Uani tassa Nunatta Katersugaasiviata aallangaateqarfiani assitoqqat. 1966-imiit 1968 tungaanut assilisat ulapputigineqarput. Tamaaniippunga ullut 14-it assitoqqanik Qullissaneersunik digitaliseerillunga. Tassa qarasaasiakkut nussorlugit assitoqqat. Taakkunannga assilisuuvoq Ole Severinsen Danmarkimi najugaqarsimasoq maannakkut peerutereernikuuvoq. Taava ernerata Jakob Severinsenip atukkiussai nassataralugu tamaannarsimavunga lydspiliat uagut nammineq atortutsinnik suliarisinnaasimannginneri pissutigalugit. Taamaammat Nunatta Katersugaasivianut suliariartorpakka. Qullissat ukiut 50-it matuma siorna matuneqarmat innuttaasut illoqarfinnut allannut nussortariaqalerput. Tamannali sioqqullugu assit uku alutornarluinnartut Nunatta Katersugaasivianni assileriarlugit toqqorterneqarput. Illup iluaniittuutinnginnarnagit aamma siammartersinnaanerat sinerissamut. Qullissat oqaluttuarisaanitsinni pingaarutilerujussuarmik imaat pisoqarfiusimanerata kinguneri tamatta ilisimasagut taava kisianni inuunerup aamma oqaluttuarisinnaanissaa pereersup nuannersumik assitigut taanna takutikkusullunga aamma nuannaarutigivara. Atuagaq 39 Qullissat eqqaamasat Linda G. Ostermannimit atuakkiarineqartoq Sarfaq Ittummi atuffassissutigineqassaaq. Assitoqqallu sapaatiuppat tungaanut saqqummersinneqassallutik. Tassa illoqarfiit tikitat tikinneranni aallarnermi ilaasunut takutinneqartassapput. Sineriak tamakkerlugu ingerlassooq. Assinik takutitsisaarneq atuakkaminngaanniillu atuffassinerit Ilulissat tungaanut. Qullissallu matusaaneranniit ukiorpassuanngulersullu kingumut aliannaartoqaqqissinnaalissaaq. Taanna aamma pisinnaalerpoq Jakob Severinsenip akuersissuteqarneratigut. Piginnittuugami taanna. Taamaattumik ukua assit kulturikkut oqaluttuarisaanitsinni Qullissanik pingaartumik takussutissat pingaarutilissuit tassa inuttaqarput, piginngilagut atukkiunneqaannarpulli. Taamaattumik piginnaatitsissumik peqarluta takutissavagut. Alutornassusia atuakkiorsimasoq Linda. Ilisarisaqarpisi? Ja. Nuisilaakkanik. Ilkina, Kuupi. Imminut ilisariuk. Naa, tassa tamangajaasa ilisarakka. Ja. Aamma illut kikkut. Kikkut sumi najugaqarsimanersut. Illit inuutit ilisarisaqarpit? Aamma ilisarisaqarpunga, toorteralaaq, anaanagigaluatta Aakkaavata nulia. Aamma allat ilisarnarput. Aamma eqqaamavara maani 1968-imi sassillarmata Qullissat eqqannguani avataani, taamani Aqqaluaq nukarleq nalliuteqqaarniartoq. Sassarsuaallarmata nalliuteqqaartussakassaq. Tatameriililluni quttasertunilliasoq inuit. Soorlu tassanngaanneersut. Tassa. Ja. Qaqutigoorami sassisarneq taamani. Tassami ukiut tamaasa pinaajorput. Aalajangersimasumik sikungaanga vaikatsi. Taavalu qilalukkat kujammukaarsimassapput ilaa. Kujammukaarlutik sikumut pisaritikkaangamik taavalu anersaartorfissamininnguamik nassaartoqartillugu taava tassunga katersuuttartorsuugamik taavalu tassa sassanut ujarlertarput eqqaamavara, sikumi ila qilalukkat anersaartorfigisimasaat takusinnaasaramik sumut samminersut. Taava taakkua tussarlugit nassaarisarpaat. Taava pisiniarfik ammartarpoq sapaataagaluarpoq, kuugaluarpoq. Qanoq nuanneq. Aja. Nå, tassa aallartinngikkallarmat illoqarfiup nunani tamalaarpassuarninngaanneersoqarnera eqqaavat, tamanna qanormita sunniuteqarpa illoqarfimmiunut? Sunniuteqarpa? Ilaana, ja, sunniuteqartupilussuuvoq. Tassami Qullissat nutaaliorfiuvoq nunatsinni ilaa. Taanna pissutigerpiarlugu. Soorlu nipilersornikkut. Sunaaffa Hawaiimiut nipilersuutaat tusarnaarsimagaat, Jens Qutaakkut, Jens Qutaakkorasaakkut. Ja, aap. Taavalu taanna tusarneralugu soorlu illoqarfimmi immaqa tulluutsillugulu aamma oqartaratta tassa nunatta Hawaii. Aap. Kitaani kangimut sammisutuaq illoqarfik. Aap. Taavalu aamma timersornikkut inuutit oqarneratut aamma ataataga uanga timersortartorsuugami taamani tilluuttartuullunilu. Atletikkertarput, kuglestød, aap, naalikkani naaleqarlutik, unammersuartarput, taavalu aamma politikkikkut eqeersimaarfiulluni. Ja. Aamma kingorna, soorunami Qullissat matuneqarnerata kingorna uanga isumaqarpunga nunatsinni politikkikkut eqeersaataasut annertuumik. Taava avataaninngaanniit aqunneqarnerup qanoq kinguneqarnera, aap, takussutissiisoq. Immaqa illoqarfippassuit allat nunatsinniittut qanoq napassutaat, amerlasoorsiornerunngilaq, kisianni aalisarneq ilaatigut, piniarneq. Soormitaavaana Qullissat matussallugit aalajangiussimagaat, peqassagaluaqimmat aamma inuuniutaasinnaasunik imaani timaanilu. Eqqarsaatiginikuuisi? Ilaana. Ja. Tassami assimi takusinnaavarput sioraannarsuusissaa ilaa. Taamaalilluni umiarsualiveqanngilaq. Illoqarfiit aalisarnermik inuussutissarsiuteqalersut taamanikkut tamarmik umiarsualiveqarput, talittarfeqarput, aalisakkeriveqartut. Qullissat tamakkuninnga peqanngilaq. Aap. Piniartoqaraluaqaaq, umiatsiaaqqanik piniariartartunik puisinniat qilalugarniat Chicagollini, uagut siulliullutik Chicagollippugut. Tassami soorlu ulluinnarni atugassanik, aap, imatut, aap, tuniniaasunik. Tuniniaasoqartarpoq, aap, Saqqaminngaanniit, suu, Ilulissarmiut, aap, allamiut pujortuleeqqamik takkuttut. Kisianni Qullissarmiut akunnerminni agguaanerusartut uanga misigisimavara. Aap. Pajuttorneq. Ja. Taamaattumik tassa Qullissanut pilersinneqartut aamarsuit pissutigalugit. Aap. Taavalu aamarsuit ila uuliamut 60 ingerlanerani unammillersinnaajunnaarmata taava naalagaaffiup aalajangerpaa matuneqassasoq landsrådikkut oqartussaassuseqannginnami. Imaluunniit, ja, taamaallaat sikisaartarsimagunarami. Taamaalilluni matulluni. Qanoq ippa matoreermassuk annernartoq tassaniissaaq pinngitsoorani, kisianni illoqarfinni allanut nuuppusi. Illoqarfimmiunut taakkununnga akulerunniarneq. Ilaatigut aamma peqqarniittaqigatta kalaallit. Qanormita issimava? Qanoq eqqaamavisiuk tassami illoqarfissinnut angerlarsinnaanngilasi? Makkualu inussuit immaqa quianaatsunik oqalussimasinnaasut ila qimannaviarnagit angerlarfissarsi matummat. Qanormita ippa? Uanga kammanga uiga Aasianni nuunnikuuvoq immaqa aamma kingulliit ilagalugit 72-imi. Oqaluttuartarpoq misigisaminik sakkortuunik ukiorpaaluit atorsimallugit annangianik akerartorneqarlutik, kattunneqarlutik inuusuttut taamani illoqarfimmut allamut nuuttut. Taama ilaatigut sakkortuumik misigisarsimavaa. Uanga nammineq misiginikuunngilara Sisimiuni ilinniartuugatta, aamma malugisarunaraluarparput kisianni ilissimi arnaagassi. Arnaagatta uagut immaqa annerusumik atupiluinngilagut taamatut oqaannarsinnaavugut. Kisianni nalunngilara arlalippassuit taamannak qinngarsorneqartartut, akerartorneqartartut. Kuupik, illit eqqaamaviuk? Ilaana. Sisimiunut Pigatta imaannaanngitsupiloorujussuuvoq. Aamma unatartittaqaanga. Sisimiormiuninngaanniit. Taamani aamma ila katersortarfimmi tallimanngornikkut arfininngornikkulluunniit qitittoqartillugu unataannersuaq aamma ileqquugami. Taavalu uanga qaamakannerlunga taama. Qullissarmiuullungali soorunami qaamasuuvunga. Annangiaareerlunga. Imaattoq uersagaq. Jaa. Taava Sisimiuni pigatta suli ingatsinnerugami taannartaa. Uanga Sisimiuniinnera assut sakkortunaarpara. Ja. Ja. Taavalu aamma soorlu annagiat taanna ila oqaaseq atorneqartupilussuugami. Asulu aqqartarfimmi bloki nutaat sanaartorsimagaat taamani Sisimiuni. Qullissarmiorparujussuulluta. Suu. Blokiniikkatta ila ataatsimooralluta. Taamaalillutalu soorlu takujuminartupilussuulluta kikkuunersut. Kiatsupajaannartillugu. Ja, ja, kiatsupajaannartillugu. Ja. Aamma tassami uanga ilaquttanni aamma maluginiarpara uanninngaanniit inersimanerusut immaqa misigissutsimikkut sakkortuumik atoraat. Uterfigisinnaanagu. Ja. Uanga tassa taanna aamma misigeqqippara aappassaani Danmarkimi ilinniariartorama. Qullissat suli matunngitsut qimannikuullugit taava naammassigama aatsaat qaatuaqqilerpunga. Aa, sumummi-taava angerlassuunga. Ja. Ila illoqarfiga matusaanikuuvoq. Ja. Una uanga naanavianngilaq. Ja. Alianartutut uanga misigisimavara anaanannik ilaquttakka aneqaramimi arlalinnik. Anaanarput uinilu qatanngutikkalu Ukkusissani nooriarami, ania ataaseq Ilulissanut, ania ataaseq Nuummut, ania ataaseq Paamiunut. Taamannak ila nuna isorartutigisoq taama avissaarnerat taanna uanga maluginikuuara aamma aliattaatiginikuullugu. Maqaasinikooqaakka angaakka. Kisianni aamma inuusuttuulluni allamut aallarluni immaqa misigissutsit taakkua imaalilaariarlugit, ja, inersimasunngorluni, ja, suliaralugit aallartinnikuuvugut. Taamaalillusi inuiaqatigiinni kalaallinik sullissilluarsimavusi. Ulloq mannalu tamassi nalunngilassi. Eqqaamasassassinnik pilluarnartumik kisianni aamma ilissi tamassi peqarpusi. Sunaaffa inuutit aamma illit taamaaliorsimavutit. Qullissani katissimavusi. Kuupik immaqa tamatta nalunngilarput katittusi aamma ilissi, ja, ilaa. Ja. Pilluarnarsimassooq taamatut malugalugu asanninneq nunagisakkumi misigeqqillugu. Immikkut ittuulaarsimassaaq. Ja. Taamaappoq. Una tammanga qeqaqqaarama naapinnikuuara. 71-imi. Takunagu 87-imi takoqqikkakku. Oo, tassa. Katikkumagakku itigartikkaminga aappassaani angermat palasissarsiuleqaagut taava 88-imi aaqqissuussaq naammassilluni katippugut taamanikkut aappariit arfineq-marluuvugut. Taava meerannguit pingasut kuisillutik. Assut puiunaappoq aamma qamunga toqqorparput. Piumasaq pivat. Piumasara pivat. Suu. Kuupik ilissi aamma puigunaannguatsiaqaaq taamani. Ilumut. Ja, ja. Uagut qanoq oqassuunga. Takorluukkagut allarluinnaanikuugaluarput isumaqarluta ila, aa, Qullissani katikkumarpugut susoqassanngilaq. Sunaaffa aajuna pisassaq aggersoq. Inupparparujorujussuit peqataagamik. Aamma taamanikkut Aleqama Makkaap isiginnaagassiaa Qullissara. Taamani takuteqqaaramikku taakkununnga nipilersortartut amerlanerit uanga ilisarisimallugit. Sunaaffa tassa katikkatta nipilersorniat. Aamma nalugatsigu. Taavalu ja. Qullissat ikinngutai pillerlutik, sorparparujorujussuarnik pisoqarpoq. Assorujussuaq ajasoornartumik, qujamasunnartumik. Tassa uagut katikkatta Vaikat Orkesteri viit taamani, 88-imi Rosa Hviidikkut nipilersorput katersortarfimmi. Mitsimaaruloorpugut. Uitaaralu. Aa, dejligt. Immiussaavoq taanna 88-imi Qullissat pillugu. Aap, suu, aappi. Taamatut Qullissat matuneraniit ukiut 50-inngormata eqqartuinitsinnut Inuuti Fleischer aamma Kuupik Kleist. Qujanarujorujussuaq peqataagassi. Imaat sammisarput alianakujussinnaagaluartoq isumaqarpunga nuannersumik sammillutigu. Qujanaq. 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 Taava assiliisarnerup silarsuaanut saannginnitsinni ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut inuusuttoq Sisimiormiu atuakkiaminik sisamassaanik tallimanngorpat saqqummersitsisussaavoq. Ila kinamita? I've been thinking. Angut una inuusuttoq assiliinerup silarsuaani ilisarisimaneqaleraluttuinnarpoq. Keep you around. Danmarkimut atuakkiami sisamassaat Keepers of the Ocean saqqummersikkiartuleriga tallimanngorpat saqqummertussaq. Atuagaq una Keepers of the Ocean assiliisartup Sisimiuni inuuneranik ersersitsisuuvoq. Inuunerannguama qanoq ittuuneranik takutitsisuupput. Tassa imaappoq kammalaatikka ilagisarneri nunatsinni maaniittarnera. Inooriaaseq taanna uagut my home, homikkalu inooriaaseq taakkuninnga imaqartorujussuuvoq atuagaq. Assinik takunnittussanut assiliisartoq eqqarsalersitsiserusuppoq. Tassaana ukiukkut nuialluni anorlilaartoq angerlarujoorluni namminiunartoq. Sila oqimaariarmat nammineq oqimaalaarluni kisianni una qaamaninnguaq assut iluaralugu malugisimaalaarlugu taanna qaamana. Spejlvendiugami taanna pikkunequtigigami. Aallaqqaammut paatsiveerunnarpoq. Siasunngillugu aasiamma. Una assi takullugu eqqarsarnarsinnaavoq assiliinianngeruttorlugu assilisaanersoruna. Inuutilli una ikinngutimik kinaassusaa ersersinniaraa. Taassumaana inuup oqaasissai amerlanerit isigaanninngaanniit assaaninngaanneersullugu. Assaaninngaanniillu takkuttartut taannaana tassa trummillammassuaq jaqqi. Taamaattumik taakkua pingaarteqisai assiutigiikka. Isiginnaartitsisartoq Ujarneq Fleischer nunatsinni ilisarisimaneqarluartoq inuutip kammassuisa ilagaat. Ujartuarlugu, ujartuarlugu kisiannilu nanissanagu. Tassa Kalaallit Nunaata ujarnera. Tassani nuannarinikuuakka assut illup pisatai. Aamma illup pisatai oqaluttuartarnermik. Kikkunniinnersuut imaluunniit suut pingaartinnerat. Aallarteqqaaramali assiliineq assiliinivik tunngavigivara. Inuutilli atuakkiami Københavnimi tallimanngorpat saqqummersinneqalerpat peqataassagami timmisartorsuarmut angumersiniartariaqalermat. Kisianni aamma aallariartortariaqalerama. Aap, tamaanga ikkuluk. Killittariaqassaaq. Qujanarujorujussuaq, Inuuteq, pilluarillu saqqummersitsininni. Taanna baajernera ilannguttariaqassavarsi torrappaat. Bye. Wow, Inuuteq Storch ingerlalluarnissaanik kissaapparput angalanerani aammalumi assiliinermut tunngasunut sammisaqarnerani. Pulaartuma tulliit tikilluaritsi kutaakkuut. Qujan. Ditte Geisler Heilmann aamma Ivana Knudsen. Inuuteq Storchi atuakkiorsimasoq. Qanoq isumaqarfigaasiuk taamatut atuakkiorneq? Atuakkiai aamma, atuakkiaa una allaanerulaarami soorlu ulluinnarsiutit ilaa saqqummersippai makku nunatsinninngaanniit kusanartorsuit, alianaatsorsuit immaqa pinngikkaluarlugit. Qanoq eqqarsaat? Assut pissanganarpoq. Taavalu aamma alutornarunartorujussuulluni. Tassami assiliinerup ilaa silarsuaani isikkiviit assigiinngitsorpassuugamik. Tamattalu inissaqarluta, ilai kusanartorsuit, ilai ulluinnarsiutit, ilai qalipaateqanngitsut, ilai unnuakkut assilisat, ilai timersortut, ilai portrættit. Taamaasilluta pisuunnguallattussanngoratta. Apeqqutaavigalugu. Aap. Tassa. Alutornarunartorujussuuvoq. Aap. Aamma soqutigineqaaq. Ja. Soorlu oqarnittut assigiinngitsut ilaa saqqummiunneqartaramik. Taava kisianni aamma soqutiginaqutaavoq una ulluinnarni immaqa saqqummiunneqarpallaarneq ajortut assitigut. Taannartaa aamma soqutiginaq. Aappi. Naluara assileeriaatsia takusimanerissi qanoq igaassiuk? Uanga suli takunngilaq. Uanga aamma suli, okay, takunngilaq. Aappi. Qanormi assiliinermik nuannarisaqartuulluni atuakkiorneq pilerinarsinnaava? Assut uanga pilerigisinnaasorujussuuara soorlu nammineq tigussaanerusumik ingammik soorlu peqalerluni nammineq saqqummersitamik soqutiginartorujussuuvoq. Aappi, Ditta illimmi? Uanga aamma soqutiginartissinnaavara siunissami. Nuannerunaq. Aap. Aamma asserpassuarnik ulikkaalernikuugama. Aamma nuannarinnarlugu assiliisarama. Assigiinngitsut aamma assileeriaatsit. Misilittarnikuuakka aamma ilaa, misilittaavutit. Tassa ullumikkut tassa kaasarfissiulaarutta mobilertigut assiliissuugut. Kisianni ilissi ima level alla qullasinneq aalajangersimavusi anguniarlugu. Assiliisarnerup sunartaajunnik taama nuannertigisoq? Soorlu imminut assersuutigissaguma uanga qangali assiliineq soorlu nuannarigakku arlaatigut sumiikkaluaraangamaluunniit takkuteriasaartarpoq, arlaannik takusaqaruma, una assilissallugu piukkunnaq. Taava kisianni aamma illuatungaatigut misilittarujoorpara arlaannik isumaqateqarsimasinnarlunga assiliillunga immaqa tunuliaqutaqarlunga qulleqarlunga. Taava kisianni aamma tassunga kreativ iluanut pulagaanni nuannersorujussuanngortarama soorlu silarsuarmik allamik pulalluni. Aap. Tassa erniinnaasannguaq tassa assilisimasatit, Ivanap assilisimasai tassa tunutsinni takutinneqarumaarput. Ditta illit anersaap suup tikittarpaatit assiliinialeraangavit? Siullermik nipilersornerujussuunikuuvunga guitarerlunga erinniorlunga taalliorlunga. Saqqummersitsinikuuvutit, ja. Ja. Taava pausilaarakku arlaatigut immaqa pinnguartitsisinnaaneq allatigut anisariaqarmat. Meeraallungali assiliineq, inuusuttuararlunga assiliineq, tassami assiliiuaannarnikuuvunga aamma ataataga assiliineq nuannarisuugamiuk uumagallarmat Fia. Taava aamma ataatassaramiilu. Aamma taanna assiliineq nuannarisorujussuugamiuk. Ulluinnarsiutaaginnarnikuupput uanga imatut eqqarsaatiginikuunngilanga assiliisartunngussallunga arlaanni. Ja. Kisianni taanna anersaaq takkuttarami qanoq ilaa silarsuaq pulaffigalugu nuannertorujussuugami sorparparparpassuit ilikkagassaagamik. Imattuuginnarlugu taanna taamaannginnami aamma eqqartorparput soorlu ulloqartarpoq una pajuk assilisassaqqikkit imaluunniit. Immaqa inuit allat maluginikuunngisaat. Qanoruna. Taavalu aamma pingaartippara soorlu uummateqarfikka imaluunniit soqutigisakka assilissallugit. Aamma eqqaareerpara assileriaatsigut assigiinngillat. Tassani aamma anersaaq takkuttarami soorlu. Uanga soqutigivallaanngilakka ilaqutariit assilissallugit. Uanga soorlu pinngortitami uumasut pissanganartut nalujuaannarakku torrallassanerlugit. Taavalu aamma nipilersortartut assilissallugit soqutigigakkit. Silarsuarmi allamik pulasarpunga. Taava aamma inuit pinnguaataat. Qanoq. Uummateqarfigut assiligaangatsigit soorlu ersittarunartut. Aap. Oqarputit ilaqutariit pivallaartarnagit. Tassa qanga assilisittarpugut, qerattarluta. Soorlu qungujussaqarpiarata. Qerattaallugu. Taanna assiliisussaq isigeqqissaarlugu. Taava qungujoqqusigaanni qungujupallariarluta. Tassa ilaa. Nallinnakujuusuttorujussuarnik. Qanoq tamakkua atugaatigippat ullumikkut takusarpisi? Soorunami atugaapput suli ingerlaarput. Kisianni maannakkut malunnarpoq assiliisartut aamma amerliartoramik soorlu aamma eqqartorparput assigiinngitsorujussuarnillu assiliisariaaseqarlutik. Taava aamma ilaqutariinnut portrættinik soorlu pissutigisoqarsinnaasarpoq. Taanna aamma misilittagaqarfigilaalaarpara aamma annikitsuararsuarmik, soorlu nuannarisat assigiinngitsillugit taanna aamma pilersinnaasarpoq. Aamma soorlu uagut aamma immaqaluunniit allat soorlu toqqarsinnaavaat. Uanga portrættinik assiliisarusuppunga. Taava inuit aggerlutik pissutiliissapput. Taava taamatut pajaaq nikuillutik qerattarlutik ila. Aap. Kisianni soorlu aamma taanna tassuuna aamma atorneqarpoq. Kisianni oqareernittut ila mobiilip arlaatigut amoriaannaavarput aamma atoriaannarlugu suli taanna atorneqartorujussuuvoq. Aap. Qanormi taamatut assilisat ullumikkut qeratavallaanngitsut, soorlu mobiili ilaatigut imaattoq. Qanoq aamma ingasappallaarneq ajorpat? Titta. Mobiilinik assiliisarneq. Tassami sunannguaq tamaqqaqqeqqissaaq ila Facebookimi ikkussassat ilaanni tupinnalaartarput. Nerisassat. Nerisassat. Aappi. Arlaatigut immaqa takutikkusullugu soorlu. Uanga aamma una tiitorfik assilerusuummeqqavara soorlu matsertoq kjolinnut. Ilumoorputit. Taava. Suu. Takoriataarakku taava assilerusuummersinnaavara soorlu. Ja. Ja. Nuannariinnarlugu. Aap. Ja. Aamma nuannertigisoq soorlu eqqaamasassaq arlaat. Immaqa siornatigut uagut 70-ikkunni inunngortut, 80-ikkunni peroriartortut. Aamma assiliisarnikuuvugut kisianni taamatuunngitsoq soorlu suna imernerlugu, suna nerinerlugu, imaluunniit. Aap. Sulaarnagu tamaasa ila. Aap. Kisianni immaqa alutorsarluta taamaaliortartugut. Kisianni aamma tammarsinnaasarpoq. Aap. Atortusiuk nassarisi. Sumut suna assilissanerlugu aalajangeraanni assiliivik tulluartuusariaqarnerluni? Soorlu uanga siornatigut assiliiveqartuaannarnikuullunga tunniunnianngikkukku tunisarakkit. Taava maannakkut aamma misileraarujoorpunga soorlu uannut iluarnerunersoq. Soorlu assersuutigalugu una zoommeqarpallaanngitsoq, Tittatullu ila atorpara, misilerarpara qanoq uannut tulluutsiginersoq maannakkut paasiniarujoorlugu. Taava soorlu nammineq taamatut ingerlaarujoorluni paasiniarneqarsinnaavoq suna imminut iluarnerunersoq, imatut oqartoqarpallaarsinnaappasinngilaq, una iluarnerpaavoq, taava illit una atussavat. Ila tamatta assiliisariaatsigut assigiinngitsillugit taava atukkagut aamma immitsinnut tulluarnerusut atortarpagut. Aap. Titta illit? Uanga una all round atorpara, 24 til 70 millimeter, sorpassuarnik atorsinnaallugu. Taava pinngortitami angalaar nuannarisorujussuuara. Aap. Taava linserujorujussuaq atortarpara 100 til 400 millimeter. Ungasissumik soorlu assilisinnaallugu qanillisillugit. Aap. Taava timersortunut soorlu Inussivimmi imaluunniit minihallini 70 til 200 millimeter 2,8. Taanna atussallugu aamma iluarpoq. Zoommersinnaallugit kisianni ungasilaarlugit. Taava alla soorlu Ivana 50 millimeter soorlu qanillillugu atugassaq. Assigiinngitsorujussuupput. Taava una arsarnerit assiliniaraangakkit unnuakkut stativileriarlunga una atornerusarpara. Kisianni alla aamma 14 millimeter atorsinnaasarpara. Aap. Taava vidvinkeliugami siammasilaartoq. Aap. Soorlu aallartiffeqarpusi, misileraasarlusi. Massakkut killiffissi tulluusimaarlusi oqaluttuarissagussiuk naggataalerpugut. oqaluttuarissagussiuk, qanoq oqaluttuarerusussinnaavisiuk? Ivana? Aallarteqqaarninni soorlu eqqarsaatigissagaanni ilinniarujoornerani paasiartuaalernikuuara, aallaqqaammut eqqarsarnikuugaluarama, immaqa assiliineq nuannarigaluarlugu taama pikkoritsiginngilanga. Kisianni takujartuaalernikuuara, nuannarisannik assiliisarnikka, assilissat nuannarisakka amerlatsikkiartuaartut. Taavalu isikkoq aalajangersimasoq imaattorusukkukku, pisareerusukkaangakku soorlu anguniarsaralugu taanna iluatsittoqaraangat nuannersorujussuusartoq, taava aamma tulluusimaarnalaartarluni. Ilaannikkut. Ja. Nuanneruna. Taanna Titta, piffik, ja, eqqoqqeqqeqqissaarlugu taanna nuannernerpaajusarpoq. Ja. Soorlu kiina aalajangersimasoq soorlu imaluunniit uumasut arlaat assiligaangakkit torrallaqqeqqeqqinnaarlugu nuannertuaannarpoq. Susarpisigit assilisasi? Uanga massakkumut soqutigisarput assiliineq akisoorujussuugami ilaa. Taava saniatigut uanga ullorsiutiliortitsisarnikuuvunga tiitorfiit, postkortit, assigiinngitsullu taavalu aamma allisillugit. Kisianni suliffinni ulapingaatsiarnikuugama ukiut 19 perorsaasunngornianni ima ilinniartitsiunikuugama. Piffissaq apeqqutaasarpoq qaqugukkut misilitsitsisaqattaartarnerluta. Taava piffissaqaraangama tassa sammerujoortarpakka ila assilitikkusuttut akiliisarput. Assigiinngitsunik misileraavunga. Ja. Illit assilisatit? Tittatulli ilaannikkut soorlu akiliisunik assiliisinnaasarpunga. Taava maannakkut misileraanerup nalaaniikkami ila suna nuannarinerpaanerlugu stili qanoq ittut anguniarusunnerlugit. Kisianni amerlanerpaat torrallatakka toqqortertarpakka taava nalunnginnakku siunissami arlaannik atorusussinnaallugit. Qujanarujussuaq takkukkassi. Ivana Knudsen aamma Titta G. Heilmann, soqutiginaqaat oqaluttuasi. Immaqa aamma sammeqqissinnaaruttorigut arlaanni, qujanaq takkukkassi. Ilissi. Ilissilu. Maniitsumiit maanna takusassaqarpugut, Maniitsumi innuttaasut sapaatip akunnerata siuliani nerisitsinertalimmik oqallitsinneqarput. Tassani siunertaasimavoq illoqarfimmi allannguerusuttut pitsanngorsaarusuttullu suliniutinik aallartitsinissaannut aallarnisaaneq. Sisamanngornermi maajip 19-ianni Qeqqata Kommuniata Maniitsumi immikkoortortaa illoqarfiup katersortarfiani innuttaasunut ammasumik aaqqissuussivoq. Pastat assigiinngitsut marluk. Aaqqissuussineq nunaa Maniitsumik taallugu ilaatigut inunnut 170-inut naammattunik nerisassiortoqarpoq. Aaqqissuussinerulli siunertaa pingaarneq tassaavoq innuttaasunik oqallitsitsinissaq. Sunaana pisariaqartikkipput Maniitsumi, sorusuttugununa, sunaana amigaatigigipput, tassa taanna tusarusullugu innuttaasut aggersarnikuuagut tassunga unnummi imaluunniit ualeq oqallinnissatsinni. Oqallitsitsinissaq sioqqullugu siunertamut assingusumik assersuuteqarlutik oqalugiartoqarpoq, kingorna nereqatigiinneq pereermat najuuttut nerrivikkaarlutik eqqartuisinneqarput. Eqqartueqatigiittut akornanni siullertut apeqquteqarfigaakka sooq aaqqissuussaq najuuffigineraat. Tassa una saqqummiunneqartoq Nunaga Maniitsoq taanna soqutiginarmat, aammalu isumanut taanna tusarusunnarmat pissanganartillugulu tassa maanga peqataajartorpugut. Oqallittunut ilaarusukkama. Qulequtaq soqutiginartupilussuugami Nunaga Maniitsoq. Taannalu aalajangersimavunga peqataaffigerusullugu isumaqarama aamma imartoorujussuussasoq. Maniitsup katersortarfiani oqallitsitsinerup ingerlalluataarnerani peqataasut meerartai periarfissinneqarput inersimasumik paarsisulerlugit pinnguartinnissaannut. Eqqartugassallu oqallisigineqartut ikigisassaanngillat. Eqqumiitsuliorneq, asiartitsineq, ilaqutariinnik katerisimaartitsineq, kalaallit pinnguaataat. Inuusuttuaqqat sulisinnaanamik ilinniartillugit. Taava suliumanngitsoq oorami tunineqarpoq kvisiuninik nerisassanik pisiniaatissaannik pisiniarnissaanik. Ikiaroornartuugutilli. Aasami meeqqat imaluunniit feriartutik aallarsinnaaneq ajortut periarfissinneqarnissaat ataavartunik. Meeqqat qanoq 7. klassiminngaanniit aningaangamik sumunnarfeqartarsinnaannginnerat ilaatigut aamma eqqaaneqarpoq. Oqallinnermi eqqartorneqartut ilamininngui tigulaariffigaagut, aaqqissuisullu unnuk nalilerpaa. Unnuup ingerlanera isumaqarpunga iluatsilluartoq, isummersorluarput najuuttut tamarmik, aamma pisariaqartinneqartoq tusaaneqarsinnaavoq. Aaqqissuisullu unnuup ingerlanneqarnerata siunertaa eqqorluarneqarsimasoq upperalugulu illoqarfiup pitsanngorateqarnissaanut pisariaqartinneqartut maannamiik sulissutigineqassaqqaartut oqaatigaa. Tassa taanna tullinnguup massakkut taakkua tigoreerpagut siunnersuuterpassuit, isummersuuterpassuit allaqqissaalaariarlutigit, taava kategoriserissavagut suunukua kissaatigineqartut, taamaalilluta aamma aningaasaateqarfinnut qinnuteqarnerit aallartissavagut. Taamaalilluta aamma suliniarnerit tassanngaanniit aningaasartallit aamma ingerlatilissallutigit. Maniitsormiut isumassarsilluavissimapput ingerlalluarnissaanut kissaappagut. Illeq unnuk manna tassa tassunga killeqarpoq. Kisianni ukua pulaartukkat kingulliit naggataarutaasumik aperipallalaarniarpakkit Tiitta pingaartumik illit. Unnuk manna malinnaaninni Qullissat sammigatsigit anaanat soorunami eqqaasimassavat? Aanagalu Qullissarmiuugamik. Taavalu aamma ukiut kingulliit Qullissaniingaatsiartarlunga, Qullissanilu assiliingaatsiartarlunga. Aa, aa. Upernavimminngaanniit, illit Upernavimminngaanneerputit Ivana, assiuteqarpit? Ilaana, ulikkaarpunga. Nammineq assilisatit. Aa, angerlarsertarpit? Naa, angerlarsissaarnikuuvunga. Okay. Aappi, qujanaqaasi takkukkassi. Tassa Illeq unnuk manna tamaanga killeqarpoq. Pulaartorisimasagut tamaasa qutsavigaagut. Oqaatigilaassavaralu sisamanngorpat qilaliarfiussammat Illeq aallakaatinneqassanngimmat unnuk manna qujanaq.